Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, ӕппӕт фарстатӕн нын бӕлвырд дзуӕппытӕ чи ратдзӕн, ахӕм адӕймаджы. Уый у нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады кусӕг Нӕкуысаты Иринӕ. Иринӕ, дӕ изӕр хорз. Амондджын у рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды базонын, экспертон къамис кӕд райдыдта кусын? 2008 азы ахуырадмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдис экспертон къамистӕ педагогон ӕмӕ наукон, куыд загътай, афтӕ. Педагогон экспертон къамисы уӕнгтӕ уыдысты нӕ республикӕйы ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Наукон экспертон къамисы уӕнгтӕ та уыдысты наукон кусджытӕ, уыдонимӕ ма ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕныны институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы кусджытӕ дӕр. Ма кӕд сӕ домӕнтӕ уыдысты алкӕмӕн дӕр алыхуызон, уӕддӕр сӕ нысан уыдис иу хъуамӕ бӕстон бакуыстаиккой, куыд загътай, афтӕмӕй ирон ӕвзаг чи зоны, уыцы сабиты ахуыргӕнӕн чингуытыл дӕр, стӕй дыккаг кӕмӕн у, уыцы сабиты ахуыргӕнӕн чингуытыл дӕр. Эр, дӕ хорзӕхӕй, уӕд ма нын радзур, цавӕр фиппаинӕгтӕ ссардтат чингуыты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ фӕнды базонын. Мӕнӕ экспертон къамистӕ куыд загътон, афтӕмӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ амбӕлдысты, бӕстон базонгӕ сты райдайӕнӕй кӕронмӕ чингуытимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Мӕ сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзындис фиппаинӕгтӕ дӕр. Сӕйраг фиппаинӕгтӕ уыдысты цӕимӕ баст, егъау тексттӕ дзы кӕй уыдис, сывӕллӕттӕн дзы бирӕ зынӕмбарӕн дзырдтӕ кӕй уыдис, уый сӕйрагдӕр. Стӕй уӕд зын ӕххӕстгӕнӕн фӕлтӕрӕнтӕ дӕр ныййарджытӕ дӕр зонӕм хъаст кодтой алырдыгӕй дӕр, зӕгъгӕ, хорз уаид ӕмӕ гыццыл хуымӕтӕгдӕр тексттӕ куы уыдаиккой ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр кусӕн куы уаид, уый сӕ, куыд загътай, афтӕ сразӕнгард кӕнид мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Нӕ? Ӕмӕ йӕ сӕйраг фиппаинӕгтӕ чи уыдысты, уыдон, куыд загътон, афтӕмӕй тексттӕ егъау кӕй сты, уый. Фиппаинӕгтӕ иууылдӕр хӕццӕгонд ӕрцыдысты чингуыты автортӕм. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ федтат, абон ногӕй ӕрбахастон, зӕрдӕ сыл цин кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзысты. Нӕ бафӕрсгӕ дӕр нӕй, ӕппӕт фиппаинӕгтимӕ разы уыдысты автортӕ? Нӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт фиппаинӕгтимӕ сразыгӕнӕн нӕ уыдис автортӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ автор куы райса, чи авторӕн йӕхи хъуыдытӕ, йӕхи цӕстӕнгас нӕ, уым бирӕ домӕнтӕ хынцын хъӕуы, цӕмӕй чиныг саразай. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны се ппӕтӕн дӕр аиуварс кӕнӕн нӕ уыдис, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт уыдис, уӕд хъуамӕ куыд у, афтӕмӕй дӕр баззайа кӕцыдӕр фӕзилӕнтӕ, кӕцыдӕр фиппаинӕгтӕ. Дӕнцӕгӕн дӕ бон у рхӕссын иу цавӕрдӕр фиппаинаг? Зӕгъӕм, цавӕрдӕр фӕлтӕрӕнтӕ-иу загътой, йӕ дон дӕр хорз аиккой ӕмӕ сӕ куы баивиккам, мӕнӕ сӕ ӕндӕр хуызы куы раттиккам. Ӕмӕ-иу автортӕ загътой, махӕн нӕ хӕс уыдис мӕнӕ ахӕм ӕмӕ ахӕм куыст бакӕнын. Ацы текстыл та ахӕм хъомыладон куыст бакӕнын, мӕнӕ ахӕм фиппаинӕгтӕм цӕмӕй ӕрцӕуой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг, ӕмӕ уыдон иууылдӕр фыст уыдысты сӕ методикон амынддзинӕдтӕм, ӕмӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕгӕн уыдис ӕххуыс, ӕмӕ-иу афтӕмӕй уыцы фиппаинӕгтӕ, куыд фӕзӕгъынц, автортӕ нын-иу афтӕ бамбарын кодтой, ӕмӕ сӕ нӕ хъӕуы иуварс кӕнын, зӕгъӕм, иу мах дӕр сразы стӕм семӕ. Загътам, ӕппӕт фиппаинӕгтимӕ разы нӕ уыдысты автортӕ, фӕлӕ ма ахӕм фарста, фиппаинӕгтӕ фылдӕр цӕимӕ баст уыдысты, уый тыххӕй дӕр нӕ фӕнды базонын. Куыд загътон, ӕрдӕбон афтӕмӕй фиппаинӕгтӕ фылдӕр егъау тексттӕ ӕмӕ дзы бирӕ зынӕмбарӕн дзырдтӕ кӕй уыдис, уымӕн. Цӕмӕн, уый тыххӕй ме иууылдӕр хорз зонӕм. Нӕ сӕйраг проблемӕ цӕй мидӕг ис, сывӕллӕттӕ нал дзурынц, хъыгагӕн, фылдӕр иронау, уыимӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр фылдӕр нӕ бамбарынц тексты уыцы дзырдтӕ куыд ратӕлмац кӕной, сывӕллонӕн сӕ куыд бамбарын кӕнӕм, зӕгъгӕ, кӕннод цавӕрдӕр хӕслӕвӕрд куыд сӕххӕст кӕной. Грамматикон ӕгъдауӕй дӕр зын вӕййы уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ног чингуытыл бакуыстам афтӕ, цӕмӕй ӕнцондӕр уа сывӕллӕттӕн дӕр. Уый сӕйраг кӕй кой кӕнӕм Иосиф фиппаинаг, уырны мӕ, нӕ хабар хуыздӕр кӕй ацӕудзӕни ацы хатт, уый. Радзур ма нын, дӕ къамис куыд кусы? Къамис, ныртӕккӕ ацы къамис иууылдӕр кӕронмӕ ахӕццӕ кодтам, цӕмӕн уый тыххӕй мӕ куыд загътон, афтӕмӕй сӕ куыст бакодтой. Фыццаг педагогон эксперттӕ, наукон эксперттӕ куыстой ӕмхуызонӕй, нӕ? Стӕй уӕд сӕ куыст куы фесты, сӕ фиппаинӕгтӕ куы фӕхӕццӕ кодтой автортӕм, иумӕ дыууӕ хатты нӕ сӕмбырд сты автортимӕ иумӕ бӕстон ӕрныхас кодтой, мӕнӕ зӕгъӕн ис алы фиппаинагыл дӕр, нӕ? Ӕмӕ автортӕ куы бакуыстой дзыхъыногӕй ӕмӕ уыцы фиппаинӕгтӕ хынцг куы рацарӕзтой сӕ чингуытӕ, уӕд та сӕ фӕстӕмӕ фӕхӕццӕ кодтой эксперттӕм ӕмӕ сӕ Бӕстон ма сыл бакуыстой иу хатт, мӕнӕ уырыссагау вычитка, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, нӕ бакастысты сӕм ӕмӕ загътой, ныртӕккӕ хорз сты ӕмӕ сӕ ис мыхуыры рауадзынмӕ дӕр бар раттын. Уӕд арӕзт ӕрцыдис республикон экспертон къамис, уый уӕнгтӕ дӕр иу уынаффӕмӕ ӕрцыдысты, зӕгъгӕ, хорз сты. Уымӕй фӕстӕмӕ райдыдта ӕхсӕнадон экспертон къамис ӕмӕ мӕй ӕмгъуыдмӕ кӕмӕнфӕнды дӕр йӕ бон уыдис бацӕуын сайтмӕ, байгом кӕнын кӕцы къласфӕнды чиныг дӕр ӕмӕ зӕгъын хъуыдытӕ, йемӕ дзы кӕд исты фиппаинӕгтӕ баззадис, уӕд уыдон дӕр. Ома, ма йӕ фӕбӕлвырд кӕн, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй хуыздӕр бамбарой, ӕхсӕнадон хайады, къамисы ӕхсӕнадон хайадӕн цавӕр бартӕ ис? Сӕ хъуыдытӕ зӕгъын, куыд мӕнӕ чиныгӕн йе ддаг бакастӕй нӕ, сӕйрагдӕр стӕй нывджын хуызтӕ, стӕй уӕд тексттӕ дӕр сӕ бон уыдис ахӕм, ома цавӕр хъомыладон куыст бакӕнӕн ис. Нӕ республикӕимӕ баст дзы бирӕ тексттӕ ис ӕви дзы нӕй. Нывтӕ дӕр цавӕртӕ сты, Ирыстонимӕ баст сты ӕви не сты, ома мӕнӕ националон компонент, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъӕм, уый дзы хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уыдаид. Стӕй уӕд сӕйрагдӕр сӕ фӕндыдис, цӕмӕй мӕнӕ се ддаг цъар чи у, уый фӕлмӕн мауал уа, фӕлӕ къухмӕ райсгӕйӕ ӕхсызгон уа ахуыргӕнӕгӕн дӕр, сывӕллонӕн дӕр ӕмӕ ныййарӕгӕн дӕр. Стӕй дзы иу аз нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр азы домӕнтӕм гӕсгӕ 4 азы у ӕмӕ дзы куыд пайда кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ гъер куыд рӕсугъд ног у, афтӕ цӕмӕй фылдӕр рӕстӕг ахӕсса. Ир ахӕм уынаффӕтӕ, фиппаинӕгтӕ уыдис нӕ ӕхсӕнадон экспертон къамисмӕ дӕр. Уыдоныл дӕр бахынцтам ӕмӕ сӕ афтӕмӕй рацарӕзтам ногӕй. Ирина, ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ чингуыты ӕрмӕджытӕ ныр дзуапп дӕттынц федералон ахуырадон стандарттӕн. Ис афтӕ зӕгъӕн, иууылдӕр дзуапп дӕттынц домӕнтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ сывӕллӕтты кар дӕр ӕнӕмӕнгӕй алы чиныджы ӕрмӕг дӕр афтӕ арӕзт у, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ кармӕ гӕсгӕ ӕнцон ӕмбарӕн уа, ӕнцон ӕххӕстгӕнӕн уа. Дзуапп дӕттынц. Ма нын басусӕг кӕн, къамисӕн, къамис дарддӕр цы куыст кӕндзӕн, цӕуыл кусдзӕн дарддӕр? Дарддӕр та райдайдзыстӕм кусын ирон литературӕйы чингуытыл. Ныртӕккӕ арӕзт ӕрцӕудзӕни къамис, хъуамӕ бакусӕм уыдоныл дӕр дзыхъхъы ногӕй, рацаразӕм та фиппаинӕгтӕ уыдзӕнис ӕнӕмӕнгӕй, уыдон дӕр та автортӕм фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм, уым саразын хъӕуы программӕ. Бирӕ куыст ис, ноджыдӕр ма йӕ хорз зонӕм иууылдӕр дыгурон диалекты кой дӕр кӕнынц, ӕмӕ уым дӕр чингуытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕн дӕр та арӕзт ӕрцыди къамис. Хъуамӕ ахуыргӕнӕгӕн бар уа равзарын, цавӕр чингуытӕй йӕ бон у пайда кӕнын, уымӕ гӕсгӕ ма мӕнӕ рауагъдад Ир чи у, уыдон дӕр бацӕттӕ кодтой сӕхи чингуытӕ, уыдоныл дӕр та бакусдзысты нӕ эксперттӕ ӕмӕ нын афтӕмӕй фӕуыдзӕни фылдӕр гӕнӕнтӕ, ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕнис, йӕ бон уыдзӕн равзарын, цавӕр чиныгӕй йӕ фӕнды кусын, уый. Мӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъуыддаг у.